Ar zizunman voem bannet listena d'an dud, ar c'hevredigezhioù, ar strolegezhioù, zo bet dibabet gant jury ar prichou ar blamant. Roet evezin e fin miz meurs gant France 3 Breizh hag office publik ar brezhoneg, da re ar ro lans d'ar yez. Hag ar rand son erez evezin tri o klas paka ar priskenta, Brieg Gerveno, Nava a Madeleine Anne ur ganerez yaouank hag e daou gomper, bedon bet da velenn o pleustri kichen kemper. Ur vouez nevez war leur en Breizh. Setu Madeleine Anne ur plach yaouank hag a gant e brezhoneg. Musik pop ve griganti hag e musicianet. Non ket deus bet ar brezhoneg, son erez ingounel a tout, ar pezh a blij. Les vezonet donc gant traoù pop da skouer Kate Bush, quand erezet broioù norz ive Björk, Eivor da skouer, neuze moa ran d'ober traoù a vraiment, son erez a vraiment, me gant ar brezhoneg. Ar yez meus desket dre garantez ive. Bugel a hovid eo ar strollad krouet e daouvel naontek. Son adeg ebet ganto. Un EP, ar bladen vihan, a deuio mez a ben an daou a vizebrel. Eb bez a bekinnig et war ul leuren. N'allons ket diskouez an traoù d'an dud. Neuze o labour un tammig keuzet o pleustri e gise e tien pe un al, a ben ar fiz veke penoz veke testet an traoù dirag an dud. Neuze mal zo war nom ober zon adegou just a war evit son tout penaos vez bevet an traoù gant an dud a zo o chilaou ar c'hanom. Après, la moins avancée, c'est Balafin. Assemblez gant daou botre ar gitar, Olivier Lehir a Gaëtan Fago, e bet an vet Madeleine Anne er prichioù. Mon a ramat peptra vito. A-du e mom evit peptra an erger, a lusk, ar poujou, a remant e gambret an ket, mais skler eo e trezonia. Ben peur vo gwelet ar strollad war al leuren, diez e gouzout, sanset e kemer o pers e deus ta, gwell seven a dur Breizh, en diskar amzer.